Unti lang. Oh, ama na. Galing nga, big boy ah. Mahulog ka ah. Kaya siya, tinolang manok. Sabi niya, bumubugtong hininga pa eh. Ay, galing. Ayos, dahan-dahan. Nahulog yung kanin. Unti-unti lang yung sandok mo. Oh, nahuhulog. Dahan-dahan. Oh, nahulog. Kakalat. Oh, sige, kain ka lang dyan ha. Oh, am ka lang ha. Big boy ikaw ha. Unti-unti lang. Unti lang. Baby ko no, 1 years old pa lang yan. Sabaw, wag yan sabaw. Wag. Oo, wag. Sabaw yan, sabaw. Yan na. Gina, kumain na, bilis. Mas maghapbat ka na, tulog ka na ha. Na kasi, malaki talaga yung pinupunteriya. Wag na yung malaki ito, meron na nga dito. Oh, yan na lang, oh. Kasi yung malaki, ako na nga lang magsubo kaya. Ako na lang magsubo. Oh.